Дөгүн буолуохтун Тыкыдьык Хунтаарбыт улууһугар былырыын китиһиччи биир сыллаахха уопсайа 118 ойуур баһаара турбута. Оннуттан бу ойуур баһаардара нэһилиэнньэлээх пууннарга кэлбэттэрин курдук балтараа тыһыынча киһи тахсан күүскэ үлэлээбитэ диэххэ наада уонна бу Хунтаар иһинээҥҥи уонна Хунтаар таһыттан даҕаны кэлбит тэрилтэлэр көмөлөстүлэр диэххэ наада. Манна оттон улахан көмөнү улахан бульдозернай уонна вездеходнай техникалаах тэрилтэлэр оҥордулар диэххэ наада. Уонна оттон нэһилиэктэр халамталара, нэһилиэктэр баһылыктара манна оттон мобилизация күүскэ көмө буолбуттара. Уонна оттон республика Ил Дархана туруорсан бу дойду президенигэр тахсан этии оҥорон биһи улууспутугар биэс көтөр аал кэлэн үлэлээбитэ. Бу көтөр аал барыта уу тоҕор устройстволаахтар этэ. Б-200 уонна Ил-76 диэн военный хөмөлөттөр кэлэ сылдьыбыттара. Бу хөмөлөттөр оттон бу верховой баһаарга сүрдээх улахан көмө буолаллар этэ. Сөп оннуттан бии улууспутаҕа баһылыга улахан промышленнай тэрилтэлэри кытта сөбүлэҥ түһэрсэн уонна эрдэттэн кэпсэтии үлэтин ыытан бу подряднай тэрилтэлэрэ бульдозер уонна вездеход аҕалан бу хас биирдии нэһилиэккэ буолбут ойуур баһаардарыгар сөптөөҕүн сөптөөхтүк туһанарга вездеходтары уонна бульдозердары улууһу быһа хамсаппыппыт диэххэ наада. Оннуттан бу кырдьык миэстэтигэр ойуур баһаардара буола турар сирдэригэр сөптөөх умулларыы үлэтэ барбыта диэн этиэхпин баҕарабын. Ото быйылгы улууспут үрдүгэр уопсай баһаар кытары оххуһууга бэлэмнэнии бара турар диэххэ наада. Оннуттан бу нэһилиэктэргэ бэйэлэрин бюджеттэригэр үп көрүнэн, биһи улууспут үрдүнэн баар бюджетка эмиэ үп көрүнэммит һыйа-баайа ойуур баһаардарын сэрэхтээх буолар сезоҥҥа бэлэм олоробут диэххэ наада уонна дополнительно бэлэмнэнии өссө бара да турар. Тоҕо диэтэххэ, билигин биһи улууспут нэһилиэктэригэр противопожарный разрывтарын, минерализованный полосаларын эмиэ хөргүтэргэ үлэ ыытыахтаахпыт. Бу үлэлэр оттон биллэн турар бу нэһилиэктэр көмүскэнүүлээх буоллуннар диэн ирдэбил буолар. Ол иһин бу үлэни оттон салҕыы күүһүрдэн чинчитэн үлэлиэхпит диэн былаанныыбыт. Онон республика правительствотын оперативный штаба Садовник Дмитрий Дмитриевич председателлээх неделя ахсын видеоконференц-связь буолар. Бу манна хайа улуус хайдах бэлэмнэн олорорун барытын кэтээн көрөллөр уонна хонтуруоллууллар. Биһиги улуус бу бэлэмнэниибитин салгыы ыытабыт. Онно хас биирдии бу Хунтаар улууһун олохтоохторугар этиэм этэ бу быйылгы борогунуоһунан куйаас дьыл кэлиэ дииллэр. Ол куйаас дьылга бэлэмнэнэн туох эрэ буолар буоллаҕынан биир хомоҕо буолан тахсан эмиэ бу ойуур баһаардара бэйэбит олорор дьиэбитигэр кэлбэттэрин курдук үлэлэһиэххэйин диэн ыҥырабын.